Hola de nuevo y bienvenidos a Inglés en Píxeles. Yo soy Kit Martínez y el día de hoy continuaremos nuestro viaje a través de los sonidos del inglés, sus fonemas, sus phonics. El día de hoy damos por terminada oficialmente la serie enfocada en los phonics, en los sonidos del inglés. Bien, ya llevamos 40 episodios enfocándonos en las vocales, vocales largas, vocales cortas, combinaciones, diphthongs, etc. Y ha sido un viaje increíble. Hoy vamos a ver las últimas combinaciones. Posiblemente más adelante continúe esta serie enfocándonos en un par de sonidos que quedaron rezagados. Pero por ahora creo que hemos hecho un muy buen trabajo y me siento orgulloso de ti, principalmente que llegaste hasta este punto y bueno, del trabajo que ha llevado. Pues no ha sido fácil, muchísima fuerza de voluntad, pero todo se puede, nada es imposible. El día de hoy vamos a ver las combinaciones T-U-R-E, S-U-R-E, T-I-O-N, S-I-O-N, O-U-S y F-U-L. Bien, serán las últimas combinaciones que veremos durante esta serie. Y bueno, nuevamente esto es Inglés en Pixels y allá vamos. En primer lugar tenemos la combinación T-U-R-E o T-U-R-E, T-U-R-E. Bien, esta combinación tiene un sonido que se asimila un poquito a la combinación CH que vimos durante la serie anterior y suena sure. Bien, vamos a ver esta combinación en palabras como picture, nature, muy bien. Seguimos con la combinación S-U-R-E, S-U-R-E, que tiene un sonido un tanto parecido, pero quizás un poco más suave. Sure. Bien, y lo encontraremos en palabras como treasure, measure. Muy bien. Continuamos con la combinación T-I-O-N o T-I-O-N y la combinación S-I-O-N o S-I-O-N. Estas combinaciones son muy comunes igualmente y las vamos a ver en palabras como nation, population, television, excursion. Bien, el sonido de la combinación T-I-O-N y S-I-O-N es mucho más similar que el par que vimos anteriormente. Estas combinaciones son muy comunes, nuevamente. T-I-O-N y S-I-O-N normalmente suenan como Sean. Bien. Continuamos con la combinación O-U-S o O-U-S. Bien. Esta combinación tiene un sonido que se aproxima al sonido os. Os. Y lo vamos a ver en palabras como famous, dangerous, muy bien. Finalmente tenemos la combinación F-U-L, que es muy directa y es muy común también y la veremos en palabras como beautiful, helpful, hay muchísimas palabras que tienen estas combinaciones de consonantes y vocales. Bien, nuevamente es cuestión de practicar y expandir nuestro vocabulario de manera que seamos capaces de predecir los patrones que existen entre palabras. Bien, a continuación seguimos con las frases de este episodio. La primera frase de este episodio es, por favor repite después de mí. I have a nice picture of nature. I have a nice picture of nature.
Muy bien. Seguimos con la frase. The museum knows the measure of the treasure. The museum knows the measure of the treasure. Perfecto. Continuamos con la frase. This nation has a big population. This nation has a big population. Muy bien. La siguiente frase es I saw the excursion on television. I saw the excursion on television. Muy bien. La siguiente frase es It's dangerous to be famous. It is dangerous to be famous. Muy bien. La última frase de este episodio es This mirror is beautiful and helpful. This mirror is beautiful and helpful. Excelente. Muy bien. Y con esto damos por terminada la quinta serie enfocada en los phonics del inglés. Recuerda que puedes escuchar este episodio tantas veces como quieras. Todo este material está hecho para ti, para que practiques y te familiarices con lo que estás aprendiendo. Si te gustó lo que estoy haciendo y te pareció útil, puedes darle me gusta, compartirlo con quien pueda necesitarlo y suscribirte. Si no te gustó, agradezco que hayas llegado hasta acá y espero verte entonces en el siguiente capítulo de este proceso. Bien. Muchísimas gracias por escuchar. Y bueno, sin nada más que agregar, sigue practicando.